Hello guys, tuni nikho in jong explanation thah khat ngai kit dingin Minlen Kuki Official Channel in kahin lem kit uvin ahi. Tuni nikho a ini ngai diu film chu ahile Black Panther kiti hiche film chu ahi. Hiche film hi 2018 February date 16 nia kirelease ahin. Hiche film hi Action Adventure category, MCU, Marvel Cinematic Universe movie series lah a dinga a18 channa film khat chu ahi, Black Panther. Hiche film in rating amu ho chu ahile IMDb a 10 lah a 7.3 rating amu in, Rotten Tomatoes a 96% fresh rating amu in, Metacritic a 88 score ahin, chule Google users like in 90% amu kit in ahi. Hiche film hi Father of the Superhero tia kihe Stan Lee in ana jih Black Panther comic thusim a pat a chu Ryan Coogler le Joe Robert Cole in athah ajih kit lhon ahi. Hiche film a director ahile Ryan Coogler mama ahin, producer ahile Kevin Feige. Hiche film a sum lut jat mong mong ahile US dollar 200 millions alut in, box office collection mong mong in US dollar 1.348 billions amu tan ahi. Hiche film a main role hin la ho amin u chomcha hin sei diu ahin. Hiche film a dinga main protagonist, T'Challa, Black Panther tia kikou, atah min a Chadwick Boseman. Ama hi natna khat jeh a leiset chung dalha a ana thi a ahitai. Ama geldohna in like khatvei ana meh u hite. Nakia, atah min a Lupita Nyong'o. Okoye, atah min a Danai Gurira. Everett K. Ross, atah min a Martin Freeman. Shuri, atah min a Letitia Wright. M'Baku, atah min a Winston Duke. Ramonda, atah min a Angela Bassett. Zuri, atah min a Forest Whitaker. Ulysses Klaue, atah min a Andy Serkis. Hiche film a main villain a hung kichem Erik Killmonger tia kikou, atah min a Michael B. Jordan. Hiche film hi 2016 kum a ana kirelease Captain American Civil War kiti toh chun hung banjom film chu ahi. Wakanda lengpa T'Chaka, ama thi jouvin achapa T'Challa in lengin ana pangin, T'Chaka in anaopa apenpi tah N'Jobu chu ana that in ahi. N'Jobu chapa Erik Killmonger tia kikou hiche miphalou pa chu Wakanda gam a ahungin, milham tampi chu genthei hahsatna tamtah ana thohsah in, chule T'Challa chunga gal abol in, T'Challa lengpan mun jong chu achopeh in ahi. Wakanda gamsung mang ding le chule milham tampi thi dinga um tasa T'Challa in gentheina le hahsatna tampi ahin thoh jouva, miphalou Killmonger kitipa chu ahin that in, Wakanda a um milham tampi jong gentheina le hahsatna a konin ahuhdoh in, chule ama jong Wakanda lenga athah apan kitna film khat chu ahi, Black Panther. Hiche film ahung kipat patna in ogin ni hi akihou lhonin, achapa chun apa koma thudoh tampi ana neiyin, apa in jong thusim khat ana seipeh in, tunia pat kum 90000 masangin thil mantam tah vibranium kiti metals khat chu leiset chunga ahung khi in, hiche vibranium kiti hi Marvel Cinematic Universe te in bahah ma semthu elements khat chu ahi. Vibranium metals a kisem meteorite khat hi African continent muna ahung khi in, hiche lai mun chu Wakanda akiti. Hiche Wakanda hi tribe nga ana cheng uvin, tribe nga ho hi phatseh le nidan seh in gal ana kibol tutu jeng uvin ahi. Ajo jona in amahon Simon Bashenga kiti galhangpa chu amahon ahou u Goddess Black Panther Bash kiti gancha chu ahung doh in, Simon Bashenga chu apuiyin, chule Heart Shape Herb kiti pahcha chu ana donsah in, hiche nia pat chun Simon Bashenga chu superhuman power hatna anei in, chule Wakanda a dingin leng masapen in apang tan ahi. Aman lenga pan hi tribe li ho chu anom uvin, ahinlah Javari tribe kiti ho chu ama khutnoiya um ding hi anom pouvin, hiche jeh chun thinglhang gam ninglang khat na amaho hi aum uvin ahi. Wakanda muna vibranium metals akimu jeh hin technology langa amaho hi leiset chung gam dangdang ho sangin akhangtou masa uvin ahi. Wakanda gama vibranium um hi gam dangdang in hele, ahin deichat uva chule gal ahin bol dingu ahet jeh u hin amahon Wakanda gam hi asel uvin ahi. Hiche jeh chun Wakanda gam hi aume ti hi Wakanda mi tailou adang koimacha in ahepouvin ahi. Aban scene a 1992 phat laiya California a um Oakland building khat a N'Jobu le aloipa James toh guhthima hiche building a kona jamdoh ding plan agol lhon laitah in kot ahung kikiuvin, James in kot chu agahongin ahile Wakanda lengpa guard Dora Milaje numei galmi ni ahung lut in ahi. Dora Milaje kiti hi Wakanda gal numei ho min ahi. Dora Milaje teni chun N'Jobu koma, nang koi nahim, chule koi nahi ham, hung kiseidoh in, tia adong lhonin ahile, N'Jobu in, kei hi Wakanda Prince Azori chapa kahi, atin, ahet thei lhonna dingin ahani a um ink tattoo chu ana vetsah in ahi. N'Jobu hi Wakanda War Dog Spiceman a California a um ahi. War Dog kiti hi Wakanda Central Intelligence ho kitina ahi. Hiche pettah a chun amasanga Wakanda lengpa T'Chaka chu ahung potdoh in, T'Chaka in James chu hiche lai building a kona potdoh dingin aseiyin ahile, N'Jobu in jong akhamin, ama hi kagol ngaitah, kagol phatah ahi, laiya um theina dingin nangin phalna neipen, tin ana thumin ahi. N'Jobu hi T'Chaka penpi tah, anaopa tah ahi. T'Chaka in anaopa chu lungset tah in akoiyin, chule N'Jobu in jong, inlang ipi ipi tinam, tin adongin ahile, T'Chaka in ahin seiyin, inlanga boina khat tumasang jemin katoh uve, atin, Kimoyo bit a pat in holographic projector khat a pasal khat lim akapdoh in, chule ana vetsah in, Kimoyo bit kiti device hi Wakanda a communication technology device khat ahi. T'Chaka in ahin seiyin, kavetsah pa hi amin Ulysses Klaue akiti. Aman eiho a konin vibranium cutter khat agu in, chule jamdoh theina dingin bomb ana pohkehsah in ahi. Chule mi tamtah jong ana that in. T'Chaka in ahin seiyin, hitia thilsoh hi Wakanda mi plan ajao lou ahile, koiman hitin bol thei ponte, atin, chule olkhat in ahin seiyin, anaopa N'Jobu kom chun, ipi dinga nangin Wakanda manthahna ding, Wakanda boina ding plan nagon ham, tin aseiyin ahile, N'Jobu in ahin seiyin, ipi dinga ken Wakanda manna ding plan kagon ding ham, tin ahin seiyin le, T'Chaka in jong James koma chun, nang hi koi nahi ham, hung kiseiyin, tin aseiyin. Hichena chun James in, kei hi kamin Shuri ahi, Wakanda mi kahi, tin ahani a um ink tattoo chu ana vetsah in. Chule N'Jobu in Wakanda a kona ana gu vibranium cutter khat chu ana la in, chule T'Chaka chu ana pen ahi. N'Jobu in aloi tahsan tah James in ana lhep hi alung ahangin, chule James chu avogu tan ahi. Hichena chun T'Chaka in akhamin, chule N'Jobu anaopa koma chun aseiyin, nangin tu chunga nabolkhelna hi Wakanda a nahunga, chule mipi masang le warrior ho koma ngaidam nahung kithum ding ahi, tin aseiyin, chule spacecraft in atouvin ache tauvin ahi. Hichena chun N'Jobu chapa Erik Killmonger kitipa jong chun basketball kichepna a kon chun spacecraft lentou chu ana mun ahi. Scene chu ahung kikhelin tun present day ahung hi kit tai. Hiche film a dinga main hero T'Challa, apa leng T'Chaka chu Helmut Zemo kitipa chun UN meeting a bomb ana pohkehsah a, T'Chaka chu ana tha ahitai. Apa khel dinga lenga pang dingin aman apenna gam Wakanda a chun spacecraft a ahungin ahi. T'Challa pa thi hi Captain American hiche film a chu ana jao a ahitai. T'Challa in Dora Milaje General Okoye toh ahung khom lhonin, amanin ahung lhonna hi War Dog a pang T'Challa in akingaipi Nakia kitinu toh hung khom lhonna dinga Nigeria a um Sambisa Forest a terrorist khat in numei tampi ana kidnap ana bol uvin, chule gari in ana pu uvin ahi. Amahon ahin mat lah uva hi Nakia kitinu spies numeinu jong hi jao a ahi. T'Challa le Okoye in terrorist ho chunga chu attack ahin bol uvin, chule amanin terrorist ho chu abon in athat chai gam tauvin ahi. Nakia toh jong ana kimuto uvin. Ahinlah Nakia chu ahung lunghangin, ipi bola nahung lhon ham, ka mission nasuhfel lhon tai, tin ahin seiyin chule ahung lunghangin ahi. T'Challa in ahin seiyin, kapa thi tai. Hijeh a chu kapa khela kei hi lenga kapan ding jeh a, jing nikho le kin gon khat um ding ahin, hichena chun nang jong pan ding kadeisah jeh a kahung lhon ahi, tin ahin seiyin. Hichena chun Nakia jong anomin, Okoye in ahuhdoh numei ho kom chun aseiyin, tuni nikho a thilsoh ho hi koimacha koma naseipeh lou diu ahi, tin adalhauvin, spacecraft a athum uvin ahung touvin, ahung tauvin ahi. Tun Wakanda chu ahung lhung uvin, T'Challa nu Queen Ramonda le T'Chaka naonu Shuri in ana lamto uvin ahi. Abansena London a um Museum of Great Britain kiti lai muna chun, hiche film a dinga main villain a kichem Killmonger tia kikou Eric kitipa chun thil lui ho hi ana vein chule museum a um numei expert nu koma chun ana dongin, akoma um war hammer khat chu akoh-in, hiche hi hoilai a pat ham tin adongin ahile, expert nu jong chun ahin seiyin, hiche 17th century laiya Velen muna um Fula tribe hon ana jah u manchah khat ahi tin adonbutnin. Hichena chun Eric in, ahipoi, hiche hi Wakanda a um vibranium metal a kisem ahi, ken kichoh inge, tin aseiyin. Hichena chun expert nu in, hiche hi akijoh thil ahipoi, tin ahin seiyin, hiche pettah chun expert nu chu tolsetna in ahung kineiyin. Aman adon coffee lah a hi Eric in plan agona, adongmanu Linda chu waiter khat dana kisema chule hiche coffee chu ana pe ahi. Hiche pettah chun Wakanda vibranium hingu Ulysses Klaue gang ho hi museum sunga chun medical team danin ahung kisem thouvin ahung lut tauvin ahi. Amahon ahung lut phatnin Linda jong polanga potdoh in CC camera jouse hack gabol kit in Ulysses Klaue in akoma um guard ho jouse chu ana kaplih in ana that in. Linda in CC camera jouse hack abol jeh chun control room a normal in akimu in ahi. Hijeh a chu koimachan kakithopi lou ahi. Ihet theina diuvin Avenger Age of Ultron a Ulysses Klaue kitipa hi akhut langkhat hi Ultron robot in ana tanpeh ahitai. Hijeh a chu aman protective vibranium a kisem khut khat ana kisem thou in chule aman manchah jong ana kitoh in ahi. Aman hiche akhut a kon chun vibranium kikoina glass chu akehsah in chule war hammer, vibranium a kisem war hammer chu ala in, aman hiche hi kijoh le sum tampi kikhong ding ahi tin akipah lheh jengin ahi. Eric hi Wakanda a che nom ahi. Hijeh a chu Ulysses Klaue hi Wakanda lampi ahet jeh a chu Eric in ana kithopi ahi. Hitichun museum a pat hin medical team khat danin ahung potdoh uvin ahi. Abansena Wakanda leng kilhenna dingin tribe li ho akisukhom uvin chule mipi tampi jong aum tauvin ahi. Hiche lai muna leng ahi nom uva ahile mi khat chun ritual combat kiti, hiche fight chu challenge abol ding, hiche fight chu ajo ahile ama chu leng chang ding ahi. Hiche lai rule a hi kithatu jong phalah ahi. Hitichun Shuri in T'Challa chu Black Panther power lahdohna dingin twi khat ana donsah in, chule ama chu normal mi danin ana umsah tan ahi. Hitichun Shuri in jong tribe li ho chu ahin dongin, koiham hiche challenge a dinga nom, chule kidalpi nom a, tin ahin dongin ahile, tribe li ho chu anom pouvin chule T'Challa leng hi ding hi aphalpeh tauvin ahi. Hitichun T'Challa jong lenga pang ding ahi kit tai. Hiche pettah chun Javari tribe a dinga M'Baku kitipa chu ahung doh in hiche challenge a anom in ahi. T'Challa jong anom in hitichun amani fight ana kibol lhon tan ahi. Hitichun akidal lhon in ahile M'Baku in T'Challa chu first langin ana vo in chule hero last the hore ti bang khun achaina langin T'Challa ahung kipan in M'Baku chu athat gu in ahi. T'Challa in ahin seiyin, ken nang kathat nom poi. Hiche leng kapanna dinga hi kei hi leng kahi ding tai ti kanom e, tin seiyin, tin ahin seiyin ahile, M'Baku in jong athi sangin tin leng chu ana pedoh tan ahi. Hitichun hiche fight chu T'Challa in ana jouvin chule ama hi leng ahi ding ahitai. Amahon ana chepi mang uvin heart shape hub kiti hiche pahcha chu ana donsah uvin chule leisan a ana vui uvin ahi. T'Challa jong ancestral plane, apu apa teu lhagao umna dimension a chun ahung thoudoh in, chule apa toh jong ana kimuto lhon in ahi. T'Challa in jong apa koma ana dongin, Hepa, nang jaolou a ken iti Wakanda kaventup ding ham, tin eihil in, tin aseiyin. Chule apa in jong thu tampi ana seiyin, chule achapa chu ana tilkhouvin ahi. Nangin natahsan mi tah tobang naumkhom ngai ahi, tin aseiyin, chule nang hi mipha, chule mi lunglen nahi, mi lunglen mipha kiti hi leng khat panna dinga vang chu nagenthei ding ahi, tin aseiyin. Hiche pettah chun T'Challa jong avuinau kon chun ahungdoh in, chule apa toh kimuto thu Shuri koma aseiyin, chule akipah lheh jengin ahi. Abansina T'Challa le Nakia jong hi Wakanda market khat a ahung lhonin, hichena chun Nakia in aseiyin, eiho gama vibranium kimu hi puhdoh a gamdang ho, chule khangtou lou lai gamdang mundang ho, country dang ho kithopi theilou ham, tin aseiyin ahile, T'Challa in, hiche vibranium Wakanda a kimu hi gamdang chule country dangin ahetna ahile eiho igenthei dingu ahi, gal lentah hung suh thei ding dinmun khat aume, tin aseipeh in. Hitichun T'Challa jong Wakanda border ngah a pang W'Kabi koma ahungin chule ana kihoulimpi in ahi. Hiche pettah chun Okoye in Kimoyo bit a konin call ahin bolin, emergency meeting a dingin ahin kou lhonin ahi. Okoye kitinu hi W'Kabi toh kingai a ahi. Hitichun amani jong Wakanda Council meeting muna ahung lhonin, Okoye in hammer khat ana vetsah in, hiche hammer hi Museum of Great Britain kiti, hiche lai muna kona chu Ulysses Klaue in agu a, chule American mi khat koma sum tampi a ajoh got ahi, tin aseiyin. W'Kabi in ahin seiyin, hichepa hin kanu le kapa eithapeh ahi, ama matna ding mission a hi kei jong kahung ding ahi, tin ahin seiyin. Hichena chun T'Challa in, nang border ngah nahi, nang nahung doh le boi thei ahi, ken ama hi kahin matna chule nakhutna kapeh ding nahi, nangin chuphat le chun nadei dei lo in, tin ana seiyin chule T'Challa jong ana kihahsel in ahi. T'Challa le Shuri jong chu Shuri lab a ahungin chule Black Panther suit upgrade kibol khat chu ana vetsah in ahi. Hiche Black Panther suit hi Shuri in T'Challa dinga asempeh ahi. Shuri in ahin seiyin, hiche upgrade kabol pen hi ama toh akinaipi jouse energy ho ajoplut ding chule aman apower alhadoh ding ahi, tin aseiyin. T'Challa in atest na in apeh in ahile ajoplut in chule ahin leh mangin ahi hiche suit chun. Abansina South Korea a um Busan kiti muna chun Okoye, Nakia, T'Challa, Ulysses Klaue man dingin ahung uvin, amaho night club khat a alut uvin, hiche night club muna hi American mi um am tin ahol lele uvin ahi. Hichena a chun T'Challa in ana melhetsa American mi CIA agent Ross kitipa chu amun, aman ahin dongin, Ulysses Klaue a kona vibranium hammer cho ding ti hi nang hi ham, tin adongin ahile, CIA agent pa jong chun ahin seiyin, henge, ken kacho got ahi. Hiche mission a hi nangho Third World ho hung jao hih uvin, tin aseiyin. Third World kiti chu gam khangtou lou ho kiseina ahi. CIA agent pa chun US government ho order dungjuiya Ulysses Klaue in hiche vibranium hi hoilai a ahin lah ham ti hetdoh theina dinga plan kabol ahi, tin ahin seiyin. T'Challa in CIA agent Ross koma chun ahin seiyin, tu chunga hi Ulysses Klaue hi kamat ding chule kakhutna um ding ahitai, tin aseiyin. Hiche jou chun Ulysses Klaue jong night club muna chun ahungin, agent Ross toh chun vibranium chu akilheh got lhonin ahile, T'Challa loi ho, Nakia in T'Challa ahetsah in, hiche pettah chun akoma um Ulysses Klaue guard ho khat in Nakia in athilbol chu ahetdoh phat in ahung kidal tauvin ahi. Secret mission a abol u hi, tuhin Ulysses Klaue in jong ama mat ding plan kigong ahi, ti ahet phat in hiche lai muna kon chun ajam tan ahi. Nakia le Okoye in jong vibranium a kisem car khat a ahin dalin, chule Shuri in jong ama lab a pat in akom uva um car khat chu control ahin bolin, chule ahin tolphai in T'Challa chu atousah in, chule Ulysses Klaue chu adal uvin ahi. Ulysses Klaue gang ho in Okoye le Nakia touna car chu ahin kap in, amani car chu vibranium a kisem ahi jeh chun adeu pon ahi. Okoye in vibranium spell khat a ahin sam in, chule a car u khat chun asuhkeh peh in ahi. T'Challa jong chu meithal a ahin kap uvin, ahinla aman Black Panther suit ahi jeh chun, vibranium a kisem ahi jeh chun adeu pon ahi. Ulysses Klaue in aman jong prosthetic arm kiti vibranium a kisem ama khut a kon in manchah khat in, Nakia le Okoye touna gari chu ahin kap in ahile, vibranium mama kisem ahi jeh chun atal deh jeng in ahi. CIA agent Ross in gari ahin tol in, chule Nakia le Okoye chu ana tousah in ahi. Hiti chun T'Challa in jong Ulysses Klaue gari chu adal in, Ulysses Klaue in aman amanchah, vibranium a kisem manchah chun ahin kap in ahile, T'Challa touna gari jong chu atal deh jing in, T'Challa in achop khum in chule amaho gari touna chu asukeh in, Ulysses Klaue akhut a kitu manchah jong chu ana bol hah peh in chule T'Challa in Ulysses Klaue chu athat gon ahile, Nakia le Okoye in ana kham in, mipi masanga ama chu that hih in, tin ana sei in. Hiti chun Ulysses Klaue chu ahin man uvin police station a SBI office a kate kasei hile, CIA office a interrogation a dingin ahen uvin ahi. T'Challa in jong CIA agent pa kom chun ahin sei in, Ulysses Klaue matna dinga nei kithopiu hi kakipah e, tin asei in chule T'Challa in ama hetlouvin anung langa audio device khat ana behpeh in ahi. Hiti chun T'Challa le Okoye chu polanga aum lhon in CIA agent Rose chu alut in, Ulysses Klaue chu adong in, hoilaiya hiche vibranium hi nalah ham, tin adong in ahile, Ulysses Klaue in ahin sei in, hiche hi Wakanda kiti gam a um ahi, ken kahin mu hi lhomcha khat ahi. Amaho gam a chu mul tobanga kisivum set jing ahi, tin asei in. Ahinla CIA agent Rose chun athusei ho chu ana tahsan be pon ahi. Ulysses Klaue in ahin sei in, hiche lai Wakanda kiti hi nanghon South Korea nahol uve, hiche hi South Korea lang ahipoi, African continent muna um ahi, tin asei in. Ulysses Klaue in, Wakanda chele vale na lampi he hi outsider khat hina a kei bou kahi, adang koimachan hepoi, tin jong ana sei in. CIA agent Rose in T'Challa koma ahin sei in, Ulysses Klaue in aseina Wakanda gam hi um ham, tin adong in ahile, T'Challa in, criminal mi khat in athusei ho moh tahsan hih in, tin aseipeh in ahi. Hiti chun Erik, Killmonger tia kihe hichepa gang ho chu ahung uvin, Ulysses Klaue amat nau opposite wall a chun IED bomb aphet uvin chule apohkeh sah uvin, hichena kon chun Ulysses Klaue chu ahung kipuhdoh tauvin ahi. Hiti chun Erik in police station sunga chun bomb khat ahin lehlut in, hiche bomb chu T'Challa in Black Panther suit a chun a-op khum in ahile, aha pohkeh pon ahi. Hiti chun T'Challa in polanga ahin deldoh in ahile, Erik Killmonger kitipan vibranium a kisem meithal khat a chun ahin kap in ahile, T'Challa jong chu aleng mang in ahi. Hitia aman del kit ding ti ahile, akisuhkhah jeh chun del tapon chule, Killmonger in aki-o hi khat chu amu in chule ama lungdong lheh jeng in ahi. Hiti chun ama jong office langa ahung lut kit in, CIA agent Rose chu ana kisukha in, aman, hiche hi Wakanda a puiya akijen lou ahile dam jou lou ding ahi, tin asei in. Hiti chun CIA agent Rose chu Wakanda a ahin pui tauvin ahi. Shuri lep ma akoi uvin chule Shuri in atahsa chung chu ajen pan tan ahi. W'Kabi kitipa chu Shuri lep ma T'Challa kimupi dingin ahung in, W'Kabi in, Ulysses Klaue nahin mat tam, tin T'Challa koma adong in ahile, T'Challa in jong lungthim nopmo tah in, kahin man poi, kakhut a kon jamdoh tai, tin asei in. Hichena chun W'Kabi ahung lunghang in, napa in kum 30 val jen leng napu ahi, imacha naboldoh lou ahi. Nang beh in, pengphat beh nahin boldoh dem, kati le, nang jong napa toh kibang chet nahi, napa toh nakibah chet lhon e, tin asei in chule adalha tan ahi. Aban sena, Killmonger le Ulysses Klaue gang ho hi mun khat a vibranium hi joh a che go ahi. Killmonger in ahin sei in, vibranium joh a che u hung kile teng le nangin Wakanda kichena lampi neiseipeh ding ahi, tin asei in. Hichena a chun Ulysses Klaue chu Wakanda che ding anom pon. Hiche phat chun Killmonger ahung lunghang in, Ulysses Klaue gang ho chu abon in akaplih uvin chule, aman akingaipi Linda jong ana kaplih in ahi. Hiti chun Ulysses Klaue jong chu akap in, Ulysses Klaue in ahin sei in, outsider khat hina, Wakanda chena lampi hi kei bou in kahet ahi, tin ahin sei kit in. Hichena chun Killmonger in ahani a uming tattoo chu avetsah in, kei hi Wakanda mi kahi, tin ahin sei in. Hichena chun Ulysses Klaue chu alungdong lheh jeng in, Killmonger in Ulysses Klaue chu akaplih in athat tan ahi. Aban sena, T'Challa chu Shuri koma ahung in, chule lunghang tah in ahin sei in, ka uncle N'Jobu chunga ipi thilsoh um ham? Kapan ama chu amang ahi, tin asei in. Ahinla, tuni nikho a ken Ulysses Klaue kamatna chule kakhut a kona hung huhdoh dinga hung kithopi pa chun, kapu pan eipeh khutjem tobang hi aman jong akibu e. Hiche kikah a thuguh hi neiseipeh in, tin Shuri koma chun ana seiyin. Shuri in thuguh ho chu ana seidoh nom pon ahi. Hitichun T'Challa in asei sei vang chun aseidoh peh lou phat in T'Challa ahung lunghangin, kei hi nalengpau kahi, nasei lou a le katha ding nahi, ti asei phat in Shuri in ahin seitan. Na uncle N'Jobu chu American a war dog khat a um ahi, kei jong napa in ama thilbol ho vetup le dinga eikoi ahi. Hitichun uncle N'Jobu chun American numei khat akichenpi in cha jong ana neiyin ahi. Hitichun flashback a ahung umin, N'Jobu in T'Chaka koma ana seiyin, tua African gam hi mipi hin anoise uvin, chule country dang dang in anoise uvin. Hiche jeh a chu Wakanda a um Vibranium ho hi lah a, Africa a um ho hi peh ding, chule amaho hi khantousah ding ti hi asei ahin. Ahinlah N'Jobu in athusei ho chu T'Chaka in alup lou ding ahet jeh chun aman Ulysses Klaue toh ana kitho lhon a aguh lhon ahi. Hiche thuguh jouse kaseidoh jeh chun N'Jobu in kap ding eigon ahile, T'Chaka in apinpi anaopa chu kei jeh a ana tha ahi, tin kap pumin ana seiyin. T'Challa in achapa chu lem tin ahin dongin ahile, Shuri in jong achapa chu thuguh jouse selmangna dingin hiche lai muna chun kahin mo dalhah tauvin ahi, tin aseiyin. T'Challa jong athujah ho jeh chun nommo tah in aumin ahi. Aban sina Killmonger in Ulysses Klaue athisa atahsa chu Wakanda ahin puiyin, chule W'Kabi koma ana vetsah in. Hichena chun W'Kabi in Ulysses Klaue athi chu aven ahile, akipah in chule alung jong ana chim lheh jengin ahi. Hitichun CIA agent Rhodes jong chu ahung damdoh in, chule Shuri le ama panin ahung kithoudoh in, aman Wakanda technology khantou dan hi aven ahile, alung jong dong lheh jengin ahi. Hiche pettah chun Okoye in Kimoyo bitna a call ahin bolin Shuri koma chun ahin seiyin, T'Challa ka call le Kimoyo bit jong switch off in aume. Melhetlou mi khat in Ulysses Klaue chu ahin that in tun border a aume, ti aseiyin. T'Challa jong Nakia toh mun khat a aum lhon a, chule apa in athilbol phalou ho ana seipeh in ahi. Hiche pettah chun Kimoyo bitna Shuri in ahin call in, chule emergency tah in ahin kouvin ahi. Tun abon uvin Shuri le ama aum uvin, CIA agent Rhodes in Killmonger lim chu ana vetsah uvin, ama hi mi phalou chule criminal nei ahi, tin ana seiyin. Hitichun W'Kabi chu ahetsah uvin, Killmonger chu T'Challa koma ahin pui uvin ahi. T'Challa in guhthim in ana seiyin, nang hi koi nahi ken kahet chen nahitai, ipi nadeichatna chule ipi nangaichatna, Wakanda a hin nahung ham, tin aseiyin ahile, Killmonger in ahin seiyin, Wakanda muna galmanchah hoi tahtah le thil man tampi aumin, chule khantouna thei tampi jong aumin, ahinlah nangho in gam dangdang chule gam khangtou lou ho kithopi louvin, nomtah in Wakanda muna naum uve, tin ahin seiyin. Hichena chun T'Challa in, kei hi vannoi pumpi leng kahipoi, Wakanda bou a lenga pang kahi. Hichelai a thil mantam ho hi nangho tobang mi phalou ho khut a kona huhdoh ding le chule vengtup dinga lai muna lenga kapan ahi, tin aseiyin. T'Challa guard ho khat chun ahin seiyin, nang hi koi nahim, tin ahin seiyin ahile, Killmonger in ahung pengin Wakanda pao a aseiyin, kei hi Leng T'Chaka naopa N'Jobu chapa Erik kitipa chu kahi, tin ahin seiyin. Killmonger in T'Challa koma ahin seiyin, nangho in kapa neithapeh u hi, nang hi mithatpa chapa nahi, tin jong ana seiyin. Hichena chun W'Kabi in jong Erik in ahin kibu khutjem chu ana vetsah in, Killmonger in, kei jong leng chapa kahi, hiche jeh a chu ritual combat kiti leng hina challenge ahi, challenge kabol e, tin aseiyin. Hichena chun T'Challa jong ana nomin ahi. Hitichun abol ngai bang uvin waterfall khat na ahung um uvin, chule mipi tampi jong aum tauvin ahi. Shuri in abol ngai bang uvin T'Challa chu Black Panther power chu amanna dingin twi khat ana donsah in, hichea kon chun T'Challa jong normal mi ahitan ahi. T'Challa in Killmonger koma ana seiyin, hoisel a nakihoulimpi ding aseiyin, ahinlah Killmonger anom pon. Phat sotpi hi, hitobang nikho hi kanga ahi, tin fight chu akipan lhon tan ahi. T'Challa in chance tampi mu jongle Killmonger chu ana vo pon. Ahinlah Killmonger in T'Challa chu havoh in ahin vo in, mipi tampi chu T'Challa langa apang uvin ahi. Hitichun Shuri in Killmonger koma ahin seiyin, napa chu kei jeh a thilou ahi, kei joh neithat in, tin aseiyin. Killmonger in apa toh ana kigoppi James chu ahi ti ahet phat in, Shuri jong chu asunlih in ahi. Hiche pettah chun T'Challa in jong Shuri thi chu amun ahile apuna behseh in, ahin voh got na ahile Killmonger in alengkou a ana pudoh in chule waterfall kon chun alehlha in ahi. Ramonda le anaonu Shuri in jong T'Challa chu athi ahisah tan, chule Hawkeye in akap uvin ahi. Nakia in Queen Ramonda le Shuri chu ana jampi in, amahon ana chepi bang uvin, hiche ritual combat chu Killmonger in ajo phat in, Killmonger chu lengin apang tan ahi. Nakia in Okoye koma ahungin chule Killmonger chunga phula dingin ahin temin ahile, Okoye in ahin seiyin, ken koi hijongle lenga pang taphot chu kakithopi dinga, hilai muna hi kakihahselsa ahitai, atin Nakia thusei chu anom pon ahi. Hichena chun Nakia in ahin seiyin, ken vang Wakanda le chule Wakanda miho kangailu e, atin hiche lai kon chun ahung potdoh in ahi. Hitichun Nakia in Agent Ross le Queen Ramonda chule Shuri chu hilai muna kona ahin jampi in ahi. Killmonger jong Wakanda miten abol ngai bang uvin, Killmonger chu heart shape herb kiti human power hina twi chu adonsah uvin, nel din avoi kit tauvin ahi. Hitichun Killmonger chu, hitichun ancestral plane, apa lhagao umna dimension a chun Killmonger chu ahungin chule apa toh ana kimuto in ahi. Apa in aseiyin, Wakanda mun chu ahoi ahoi ahi. Ken nang Wakanda kapui lou jeh in lhase tahih in, tin aseiyin. Hiche pettah a chun Killmonger chu ahung khangdoh in ahi. Killmonger in heart shape herb kiti hiche pahcha chu koimachan adonna lou dingin aman abonin ana hallha in ahi. Hiche kah lah chakhet chun Nakia in heart shape herb kiti pahcha chu guhthim in khat ana kilahdoh in ahi. Hitichun Killmonger jong Wakanda lengin apangin, aman Wakanda War Dog ho koma aseiyin, Vibranium metals hi puhdoh ding chule country dangdang ho attack bol ding chule gal bol ding tin plan agongin ahi. Abansena Nakia in ahin jamdohpi Agent Ross, Shuri, Queen Ramonda amaho toh chun M'Baku koma heart shape herb kiti pahcha chu pea chule kithopina sei dinga hung u ahi. Ahinlah Queen Ramonda in heart shape herb pahcha chu Nakia don dingin aseiyin, Nakia in ahin seiyin, kei kachang kahi. Killmonger in galmi tamtah aneiyin, kei vang kachang kahi, atin. Hiche pettah chun Javari tribe hon ahin man uvin chule M'Baku koma ahin pui uvin ahi. Queen Ramonda in, kachapa T'Challa chu ritual combat a eithapeh tauve, tin aseiyin. Nakia in heart shape herb kiti pahcha chu vetsah in, M'Baku koma neikithopi uvin. Keiho kithopi ding hi nang tailou koimacha um tapoi, tin aseiyin. Hichena chun M'Baku in, kanung hin jui uvin, tin anung u kijuisah in, chule T'Challa chu ana vetsah uvin ahi. M'Baku in ahin seiyin, kangaman miho mi khat in ahin matna chule ahin puh ahi, tin jong ana seiyin. Hichena chun heart shape herb kiti pahcha twi chu asu uvin chule T'Challa chu adonsah uvin, abol ngai ma bang uvin, T'Challa chu avui uvin chule apu apa teu lhagao umna ancestral plane a chun ahung thoudoh kit in, T'Challa in apa koma ana seiyin, nanghon Wakanda a nana bol u hi thil phalou tah ahi, tin T'Challa in ahin seiyin, ahinlah apa chun ahin sei kit in, keihon hiche ho hi Wakanda kangailut jeh uva kabol ahi, tin aseiyin. Ahinlah T'Challa chu ana nom pon, nanghon nabol u thil dihlou hi ken kasem phat de, atin. Hitichun athina a kon chun ahung thoudoh kit in, Nakia in Killmonger thilbol jouse chu aseipeh in, chule T'Challa in ahin seiyin, hiche challenge hi akichai naipoi, ken Killmonger chunga gal kabol lai ding ahi, tin aseiyin. Shuri in jong T'Challa koma chun Black Panther suit necklace chu ana pen, Shuri, Agent Ross, Nakia, amaho in jong, nangin gal nabolna dinga kakithopi diu ahi, tin aseiyin. T'Challa in M'Baku in ahinkho ahin huhdoh jeh in kipa thu ana seiyin ahi. T'Challa in M'Baku koma, kanu lai muna chomkhat umsah in, tin ana thumin ahile M'Baku jong anomin, chule T'Challa in ahin sei kit in, nagalmi ho themkhat nei kithopi sah in, tin asei in ahile, hichea chun vang M'Baku ahung nom tapon ahi. Aban scene a Killmonger le Wakanda War Dog a pang W'Kabi toh amani in spacecraft a vibranium ho pudoh ding tia got lhon ahile, spacecraft khat chu ahung keh in amahon lungdong tah a avet uva ahile, hichea kon chun T'Challa ahung doh in ahi. T'Challa'n ahin seiyin, ven, tuhin kei kathi naipoi, leng hina challenge chu akichai naipoi, tin aseiyin. Hichea chun Killmonger in leng challenge hina chu angaikhoh tapoi, kei lenga kapan ahitai, tin ahin seiyin. Chule spacecraft sunga um vibranium ho chu pudoh dingin aseiyin, W'Kabi chu T'Challa chunga attack bol dingin jong order apen ahi. Ahinla, Dora Milaje galmi numei ho chun T'Challa ahung phat in Killmonger hi leng tahtah ahipoi ti aseiuvin, chule Killmonger chunga attack abol gouvin, Killmonger jong vibranium a kisem Golden Jaguar suit chu akivon in ahi. Hitichun T'Challa jong ama changseh toh W'Kabi galmi tampi tah chun akidel uvin, Dora Milaje gal numei ho chu T'Challa kithopi dingin W'Kabi galmi ho koma attack abol uvin, T'Challa in W'Kabi koma gal hi ngahna dingin aseiyin ahile, T'Challa thusei chu nahsah hih in, aman ahorna ama gancha rhinoceros tampi akouvin ahi. Nakia, Shuri, Agent Ross jong chu gal a jaona dingin Shuri le ama galmanchah ahung kilah uvin, Shuri in communication device khat hi Agent Ross chunga ana behpeh in, chule Shuri in ahin seiyin, nang masanga pilot nahin, chule kei kahin sei banga spacecraft natol ding, chule vibranium pu spacecraft ho hi nakap lhah ding ahi, tin aseiyin ahi. Nakia in ring blade akichoiyin, Shuri in jong vibranium a kisem hand gauntlet khat kibu in gal a pang dingin akigo lhon tan ahi. Amaho chunga attack ana bol Royal Talon fighter spacecraft khat chunga Shuri in device khat lehlut in ahile, Agent Ross umna a chun holographic projector in ahung pot in, chule Shuri in ahil bangin Agent Ross in hiche spacecraft chu atol in ahi. Hitichun Dora Milaje gal numei ho chun Killmonger chunga attack abol uvin, ahinla Killmonger in ana jouvin ahi. Killmonger in Shuri le Nakia amu phat in Shuri toh Nakia chunga attack ahin bol kit in, hitichun Shuri in jong aman akibu vibranium a kisem hand gauntlet a chun Killmonger chu akap in, chule Agent Ross jong chu spacecraft ho kaplhah ding dan ahil jiji in ahi. Nakia in jong Shuri kithopi dingin ahung in ahile, Killmonger chu Nakia in jong ana jou kit pon ahi. Hitichun Killmonger in Shuri hand gauntlet chu aman in, chule Shuri chu tha ding ago tan ahi. Hiche pettah chun T'Challa in ahung chomlut in, amahon vibranium mining abolnau leinoi langa chun akhilut khom lhon in, chule nasatah in akidel lhon in, hichea chun T'Challa in Killmonger hi hoisel a kihoulimpi ding, tin T'Challa in plan agong in ahi. T'Challa in Shuri koma hiche laiya vibranium pu train ho chu hin lhalut in, tin aseiyin. Hiche laiya vibranium pu train ho hi Shuri in magnetic gravitation kiti hiche power, hiche magnet a kona chu vibranium hi ajanna thei dinga abol ahi. Hichea chun Shuri in ahin seiyin, hiche train ho kahin lhalut na ahile, na suit vibranium a kisem chu protective hilou ding ahitai, tin asei. Hichea chun T'Challa in, keiya bou hilou ding ahi. Ama a jong vibranium a kisem ahin, ama jong protective hilou ding ahi, ti asei phat in, T'Challa in ahin sei bangin Shuri in jong train ahin lhalutpi lhon tan ahi. Hitichun train ho chu ahung lut in ahile, magnetic gravitation ahat val jeh chun, amani suit chu themthem in akhilha jengin ahi. Hitichun T'Challa in jong Killmonger koma thuhoi thupha tampi aseiyin, chule kinah lou ding aseiyin ahile, T'Challa thusei ho chu Killmonger in khatcha nahsah louvin, chule athusei ho chu khatcha ngaipi pon ahi. Hiche jeh chun T'Challa jong alunghangin Killmonger chu akinahpi jengin, chule Agent Ross umna lab a jong chu Dragon Flight jet khat in attack ahin bolin, ahinla Agent Ross in vibranium pu aircraft ho chu khat khat in akaplha in ahi. Dora Milaje galnumei ho jong chu W'Kabi galmi hon avel kol uvin, chule hiche pettah chun injou langa kakithopi jou lou diu ahi ti M'Baku galmi ho jong chu ahung uvin, ahung kithopi tauvin ahi. Chule Agent Ross in jong vibranium pu spacecraft ho abona akaplhah jouvin, Shuri in ahil bangin hiche lai lab a kona chun ahung doh in, W'Kabi jong ama rhinoceros in M'Baku ta dingin ahungin ahile, M'Baku masang te in Okoye ahung dingin ahile, rhinoceros jong chun Okoye chu amel ahet jeh chun atat pon. Okoye le W'Kabi hi ana kingai lhon ahi. Okoye in W'Kabi koma threaten abolin surrender na dingin aseiyin le, W'Kabi galmi jouse jong chu surrender bol tauvin. Chule Killmonger na atah jeh chun T'Challa le Killmonger jong chu ana kidaldal jing nalai lhonin ahi. Hitichun Killmonger in T'Challa chu spear khat a sut ding tia agotna ahile, T'Challa in ama hetna chihna tah in ana kidaldoh in, mi natah, chule mi sei ngailou, chule mi lungthi Killmonger chu a-op phang tah khankho nunkho helou helin ana sutpeh jingin. Hichena a chun Killmonger in jong athi ding kihet phat in T'Challa koma ahin seiyin, Wakanda nilhum kon hoitah chu kavet nom e, tin ahin seiyin. Hichena a kon chun T'Challa in Killmonger chu ahin pudoh in, amahon ana hou u Goddess Black Panther Bus kiti umna mol chunga chun ahin puiyin, chule Wakanda nilhum kon chu ana vetsah in. T'Challa in ahin seiyin, nang hi kajandam thei nahi, tin aseiyin. Ahinlah Killmonger in, neijandam uva, nangho soh a kapan sangin kei nomtah in thi tange, atin, a-op a um spear chu akibodoh in, chule hichelai muna chu Killmonger chu athi den tan ahi. Hitichun T'Challa jong Wakanda lengin athah apan kit in, chule masanga bangin Wakanda milham tampi toh kipah le thanom in aumkhom tauvin. Abansina T'Challa in Shuri chu California a um Oakland building a ahin puiyin, T'Challa in ahin seiyin, hichelai mun hi ken kachoh ahitai. Hiche building hi Wakanda a dinga international outreach masapen hiding ahi. Chule nang tona kia na um lhona science information thil ho le technology lampang thil nabol lhon ding ahi, tin aseiyin. Chule amani ahung nalhon spacecraft jong chu akom uva um chapang ho chu ana vetsah in, chule chapang ho jong chu kipah lheh jeng uvin ahi. Abansina mid credit scene a ahung kimu in, T'Challa in UN meeting khat a speech ana bolin, chule ama le ama ana kiphongdoh in, T'Challa in Wakanda a um thil ho le chule Wakanda a um knowledge ho hi ka share ding u, vannoi pumpi ka kithopi diu ahi, tin aseiyin. Hichena a chun UN member khat chun ahin seiyin, nangho loumi ngen umna country in vannoi pumpi a ipi na kithopi got u ham, tin ahin seiyin. UN member pa thusei chu T'Challa, Agent Rose, Nakia, Okoye, amaho in ana nuisat uvin, chule Wakanda gam hi technology langa khangtou lheh ti hi amaho hin ahet nailou u ahi, hijeh a chu ana nuisat u ahi. Abansina post credit scene a ahung kimu in, Captain American Civil War a ana jao, Winter Soldier a ana pang Bucky Barnes kitipa chu Wakanda muna ana umin, chule ama mind control ana hina chu Shuri in ana jandamin normal in ana umsah in. Hitichun Shuri toh ana kihoulim lhonin, hiche scene chu ahung kimu in, film chu hichan chun akichai tai. Tuni nikho a explanation kahin bol hi itobang nam ti comment a neihin seipeh uvin lang. Chule lunglen tah ka viewer ho jouse, kaseikhel um a jongle nei ngaidam uvin. Aban teng jongle international movie ho dangdang jong kahin explain ding ahin. Hiche hi ina het theina ding uvin, Minlen Kuki Official channel hi lungset tah in subscribe neina bolpeh uvin lang, chule like, comment, share jong neina bolpeh uvin. Kangailut ka viewers ho jouse koma katem nomna khat chu, nangho in jong explanation nangainom u aum kha a jongle comment a a movie min hin sei uvin lang, akilem thei dinga le ina sei ding u ahi. Tunia ding hichan chun ngau hitin, aban explanation dang khat kahin upload kit ding le ina ngaikhom thei soh keina ding uvin, i umna cheh uva ana damsel sel u hite, tunia dingin nabonchauvin, bye bye.